Les yeux du Père Noël sont sous sa barbe, comme est le rire du clown sous celui des autres. À son père on brûle des bouts de cœur. Il se trémousse en cheminée comme une fois il avait fallu pour naître se tortiller depuis sa mère. Il regrette pas sa vocation. Il avait pas l'âme politique, parfois même pas d'âme, mais la barbe fait assez bien office. Même à lui-même, sa peau est devenue un peu tabou. Il se voit nu manteau rouge, comme les humains oublient leur squelette. Un jour, il laissera la place. Ce sera le tour des autres traîneaux. Sa barbe est blanche, son manteau rouge, son âme a pas de couleur. Gros monsieur, à l'innocence énorme, à la bravoure des chiens de supermarché. Avoir vieilli, c'est se retrouver face à soi-même, enfant. Lui, sa propre enfance, il sait pas trop. Il aime voir le soir arriver dans le ciel comme sous le poids du poisson se courbe la canne à pêche. Et le matin, voir le soleil prendre son envol. C'est beau. La neige, c'est comme si la ville, le paysage pensait et qu'on voyait sa pensée. De Mère Noël, il a jamais voulu trop. Il aime bien quand même regarder les mollets des filles, surtout ceux de celles à qui leurs amis doivent dire régulièrement « Toi, tu as de jolis mollets » et même si elles sont modestes, elles sont fières. La pensée, c'est ce qui s'étire dans la tête, comme une colline qu'on voit depuis une autre colline. Une idée, c'est un soleil dans la pensée. Il faut avoir l'idée de mourir pour mourir, tandis que celle de vivre normalement est ancrée dans la pensée comme un pied parfait dans une chaussure. La pensée de la mort, c'est comme une ville la nuit, de la lumière et du sommeil en même temps. Parfois, il est sous sa propre pensée comme un chat sous une voiture sous de la neige. Certains soirs, il essaie de réfléchir, il lance des phrases dans sa pensée. J'ai déjà beaucoup marché dans la vie. Mourir, ce sera peut-être voir son fantôme en face et pendant qu'on le voit, on s'aperçoit qu'on est nous devenus le fantôme. De sa maman Noël, il veut pas trop penser. Il aime les crèches qui sont comme des villages de fourmis. À la messe, quand le curé dit de prier pour les gens seuls, il pleure, comme si on parlait de lui. Il pense la joie, ça doit être comme avoir toute sa pensée, comme un grand fruit confit. Il a un gros traîneau lourd et jamais trop eu l'adolescence facile de juste revenir de course une bouteille de lait dans la main pour à la fois les protes, le sein. Quand il rêve, les images c'est comme si elles venaient seulement par-dessus ses yeux mais en haut, comme des cimes d'arbres et être en bas. Un destin c'est comme une étoile dans le monde qu'on trouve aussi sous sa tête et on pousse le reste gentiment au moins du monde pour faire le trait entre. Parfois sa pensée non plus, il sait pas bien. Il a un silence de contrebasse dans la tête. C'est seulement maintenant qu'il est un très vieil homme que soudain il voudrait bien avoir un petit frère. Il aimerait à la limite être encore lui très vieux, mais avoir un petit frère, avoir son âge à lui, mais un petit frère de l'âge d'une naissance. Il va dans les églises. Il aime bien Saint François d'Assise avec sa silhouette filiforme, son oiseau sur l'épaule. Ou bien les oiseaux à ses pieds, comme des miettes. Lui aussi, il aime bien les animaux, les poules toutes sociables qui viennent près du grillage quand on passe. Et les coqs avec leurs crêtes comme un bonnet que de pompons. Être mort, ce sera voir sa vie sous sa mort. Être vivant, la merveille, c'était comme être une fleur qui entoure sa serre par le dehors, qui pousse les vitres, merveille. Être mort, le ciel devenu là-haut la mer. Et sa pensée, petit paysage fini comme un fruit à côté.